الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола, кин цӀунилеб истилахӀ, правила жиб-жиб жоялда жаниб. ГӀакъидаялъул рахъ букӀа гьеб, шаригӀаталъул рахъ букӀа гьеб, тӀарикъаталъул рахъ букӀа гьеб. Гьеб цӀуниялъул къадаралъ букӀула нилъее гьелдасан баракат, цӀунунгутӀиялъул къадаралъ букӀула нилъее гьелдасан баракат гьечӀолъиги. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе къварагӀаралдасан. Нилъее къварагӀун буго жакъасеб къуялъ гӀакъидаги, нилъеда берцин бихьухъе билълъине, шаригӀатги нилъеда берцин бихьухъе билълъине, нилъеда берцин бихьараб шаригӀат бихьичӀеб шаригӀат гуреб, ва гьединанго тӀарикъатги нилъее къварагӀун буго жакъасеб къуялъ нилъер агьваазда, лаззатазда нахъ жиб ине. Цинги нилъее гьеб диналдасан жо хӀасуллъуларо. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола какица мункараталдаса чи нахъ чӀвалин абун. Ще, жакъасеб къуялъ нилъ мункараталдаса нахъ чӀвалареб, щегурелъидал нилъер какил загьирияб сурат гуруго хӀакъикъат гӀемерисезул гьечӀолъиялъ. Гьелъ нилъее какица кьоларо жо цере рукӀаразе жиб кьолеб букӀараб. Ал-Имаму Раббани, гьев ккола Накъшубандияб тӀарикъаталъул имамзабасан имамлъун жив рикӀкӀунев. Гьес Мактубаталда хъвалеб рагӀи ккола тӀоцебесеб том, 149 абилеб страницаялда жаниб. والعجب, гӀажаиблъи бугила, من رواج أمثال هذه البدعات, гьадинал бидгӀаби тӀиритӀи, тасаввуфалъул нухалъулъ, في بلاد وراء النهر, доб Фурат гӀур бахун, хадурехун ругел бакӀазда, нилъги ула гьелде гьуркьуре, التي هي مأوى العلماء أهل الحق, хӀакъаб агьлуялъул гӀалимзаби жинде руссулеб бакӀлъун жиб бугеб. وكيف شاعت فيها أمثال هذه المخترعات, кинила гьезулъ гьал жал тӀиритӀарал, والحال, хӀалги букӀун бугеб хӀалалъ, إنا نستفيد العلوم الشرعية من بركاتهم, нижеца шариял гӀелмабазул пайда босулила, من بركاتهم, гьезул баракаталдасанин абун. Ай нижецагицин баракат босулел гӀалимзаби ругеб, وراء النهر, Фурат гӀур бахун хадубехун ругел гӀадамазда гьуркьур гьал жал кин тӀиритӀарал жинда лъаларила. Гьеб ккола гьес 400 соналъ цебе абураб жо. Жакъа нилъ балагьараб заманаялъ нилъеда нилъго ратула жеги батӀаяб кӀкӀалахъе ккун. Гьелъ баракат абулеб жо нилъее щвезе къваранани, нилъ рукӀине ккола нилъеца гьеб гӀакъидаялъулъги, шаригӀаталъулъги, тӀарикъаталъулъги, нилъеца бацӀцӀалъи цӀунулеллъун, гьеб буго кинавго чиясда лъазе ккараб жо. ГӀакъидаги сверизабизе рекъоларо дагӀба-къецалде, ав досулъ дагӀбадана, дов асулъ дагӀбадана, ас дов дискуссиялде ахӀана, дос ав ахӀана, интернеталда просмотразул хал гьабуна, щибго Аллагьасдаса гӀадамал хӀинкъиялъе гьелъ гьабулеб асар гьечӀо, гӀаксалда цо гӀадамазе лаззатги азартги гурунани. Гьединанго шаригӀатги чияс жиб букӀине ккола жинца босулеллъун правила, истилахӀ цӀунун, фикъгьиял имамзабаз жиб лъураб. Гьеб правила цӀуничӀого чи лъугьине рекъоларо жинца, загӀипалщинал нухалги ралагьун жинца жиндиего шаригӀаталда нахъасан чорхол лаззатги шагьватги тӀалаб гьабизе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс Фатави ЧӀухъиялда хъвалелдасан ккола, гӀемерисеб пасалъи бугила, гӀалимзабаз тасагьул, биччаби-хъанти гьаби шаргӀиял ахӀкамазулъин абун, биччаби-хъанти гьаби, хасго чи вихьун жо хӀалтӀизабизе жал лъугьи, дов цо къисаялда рехсухъе, дибирасе цояс гӀащтӀи кьунила жиндаги фуланасдаги гьоркьоб битӀараб хӀукму къотӀейин абун. Хадуб цинги заман иналего дов цояс гӀакаги кьун буго. Гьанже цинги цо моцӀудасан дов гӀащтӀи кьурав вачӀидал, хӀукму къотӀанищ, дибир, абун, дос абун буго, дур даб гӀущтӀу гӀуркьу даде дов цоясул гӀака билълъанин, гурищха? ГӀака кьурав бериларищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола шаргӀияб хӀукму нилъеца бацӀцӀадго цӀунизе. Доб цӀунизе кканани, хӀукму къотӀулев чи вукӀине ккола жиндие узденлъи бугев, эркенлъи бугев, жив лъидаго гъоркье ккечӀев, гьелъ гьесие мишаят гьабичӀого толаро ва жив шаргӀияб хӀукмуялдаса вуссизавичӀоги гьелъ толаро, гьелъ кӀванагӀан жив вукӀине ккола жинца жиндиего цинги цӀуни гьабулездасан тӀарикъат, тӀарикъат абидал жал-жал имамзабаз лъурал правилаби ру, накъшубандиял абидал Багьауддин Накъшубандияс, гьединанго къадириял абидал ГӀабдул-Къадири Жиланияс, гьединго рифагӀиял абидал АхӀмаду ар-РифагӀияс, жал рукӀине ккола жодор тӀарикъаталъул имамзабаз жодор тӀарикъаталъе лъурал усулал жодоца цӀунулелъун, ай основаби жундеца цӀунулелъун. Гьелъ рес гьечӀо нилъее ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабичӀого, хӀакъикъаталда гьел арканаздехун гъоз жодоца данде ккунгутӀи гьабураб заманалъ. ГӀемер нилъ рахъун ккола нилъер мангьаж нухалдасан, щегурелъидал нилъеца нилъерго агьва-лаззатал цере гьарун, нилъ ругеб нухалдасан. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда рехсулеб ккола, гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалезда, инкар гьабулел чиги цӀикӀкӀидал, истилахӀги хвезабидал, рес гьечӀо правилабиги хвезаризе цо-цоял лъугьиндал, рес букӀуларо хӀакъикъаталда диналдехун ревность, гъират бугев чиясе жинца гьеб цӀуничӀого. Амма гьеб цӀунулаго гӀемераб гъин бихьула, гӀемераб мацӀкӀалалъулъе чи ккула, гӀемераб фитнаялде ккула, щайин абунани, доб истилахӀал правилаби хисизарулел гӀадамал рукӀула, жодое жодор шагьват-лаззат цебе гьабизе букьарал чи. Дозул дов шагьват-лаззаталде данде ккечӀеб махалъ, гъов цӀаларав чияс бицулебги абулебги жо, рес гьечӀо доз данде тушманлъи хӀалтӀизабичӀого. Гьеб хӀалтӀизабураб бу ал-Имаму Гъазалиясда данде. Жиги-жиги гъосул тӀухьдул цо заманиялъ гьукъараллъугицин рукӀаралу, рухӀулел рукӀаралу, кинго Аллагьас кӀуду гьавизе чи вукьидал, кагӀан гъосул тӀехь бухӀаниги гъов ракьалдаса тӀагӀулар. Гьелъ нилъеда бихьула, Саудиялъ жодоца инкар ккулел жал рукӀигун цадахъ цере арал санабазда, ал-Имаму Гъазалиясул мангьаж нухалде, Аллагьас дол тӀамуна, ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀял жодоца тукадалъун ричизе, гурищха? Ричизегих. Дол коммунистал тӀамураб киниги Узбекистаналда букӀараб ГӀусман асхӀабас, разияллагьу гӀанхуяс, хъвараб Къуръан музеялдаги лъун, кинабго погодаги рекъезабун, жодоца даб цӀунизе. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе жинца рещтӀараб Къуръан жинца цӀунизе бугин абун, Аллагьас гьеб цӀунулеб куц нилъеда бихьизеги гьабуна, гьединанго бихьизеги гьабула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулелдасан ккола: «Ман ахӀя суннатан мин суннати», щив чи вугониги жинца цӀунун жиндир суннаталдасан суннат, къад умитат, жиб хвараб, тӀагӀун ине букӀараб, багӀди, жинда хадуб, фа инна лагьу минал ажри мислал ажри ман гӀамила бигьа минан нас, гьесие бугила ажруялдасанила, гьел гӀадамаз гьелда гьабураб гӀамалалдасан, ла янкъусу мин ужурин наси шайъан, гӀадамазул ажрабаздасан щибго мукъсанлъи ккечӀого, гъоз гьабуралъулги ажру Аллагьас гъосие кьулила, гъозие камичӀого. Гьединанго щив чи вугониги шаргӀалда гьечӀеб бидгӀа лъун жинца Аллагьги Аллагьасул Расулги разилъуларев, гьелда гӀамалги гӀадамаз гьабунани, Аллагьасила гъол гӀадамазе хъвараб гӀадинасе мунагь щибго мукъсанлъи ккечӀого Аллагьас гъо мунагь гъосиеги хъвалин абун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат чӀаго гьабулездасан. Мисалалъе бусани, кванда цебеги нахъаги кверал чури. Гьеб гӀемерисеб гӀараб улкабазда жиб кӀучараб жо бу, амма гьеб ккола суннат, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиб гьабураб, гьединанго чиясе гьабизеги лъикӀаб жиндилъ рацӀцӀалъи букӀиналъ, рацӀцӀалъи букӀиналъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ гъол бидгӀаби гӀемерлъараб заманиялъ Аллагьасде улеб нухалъулъ гъолъ нахъ чӀвала чи жинде Аллагьасул рахъалдасан бачӀулеб магӀнавияб хӀал, жинда файид абулеб, гьеб жиндиде щвеялдасан, гьеб щунгутӀи кӀиго куцалъ букӀула. Цо буго, хӀакъикъаталда жинца гӀунтӀи гьабулев чи жиндие санад гьечӀев вукӀи, санад бухьен гьечӀев вукӀи, жив устарлъи гьабизе лъугьаниги. КӀиабилеб ккола, жив вугеб тӀарикъаталъул машайихзаби санад бугел ругониги, хӀакъикъияб ижаза хъатикь бугел ругониги, бидгӀаби гӀемерлъиялъ гъозул файизалъул бакӀ жиб къай, бурччи, нилъеда лъала цо лъел турба бугунани, гамачӀ къан, гамачӀ къан, гамачӀ къан, ахиралда гъоб турба лъугьула жиндасан лъим бехехун улареблъун. Гурищха? Гьеб куцалъ гъовги лъугьула жиндаса бехехун файиз уларевлъун устар вугунани, гъосул тарбиялда вугев муридги лъугьула жиндиде магӀнавияб хӀал щуларевлъун, цинги рес букӀуларо муридзабазул тӀабигӀат квешлъичӀого, доб лъин щулареб гъветӀ бакъвалеб киниги. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, «Танбигьу саликиналда» рехсулелдасан ккола: «واللازم على من انتسب إلى ولي من أولياء الله تعالى», Аллагьасул вализабаздасан вализабазде гӀунтӀел гьабулев чиясе тӀадалдасан ккола, أن يتشبع في أصول طريقته وفروعه المهمة, кӀвар бугел гъов устарасул жинца гӀунтӀи гьабулеб тӀарикъаталъул аслабаздехунги релълъенлъи гьаби, кӀвар бугел фуругӀал частаздехунги жинца релълъенлъи гьаби. ГьабичӀунани, гъов вукӀула цӀар накъшубандияв бугев, амма жиндилъ релълъенлъи гьечӀевха, релълъенлъи гьечӀев, гьелъ релълъине ккеларищ? Нилъеца нилъго къияс гьарулел ругунани, накъшубандиял абун, домаха рукӀарал накъшубандиязда нилъ релълъичӀунани битӀун букӀинищ? Неца гӀемер бачараб мисал ккола гьеб. Мунагьал чурав эмен Хьаргабив къед гьабулев вугеб заманиялъ ворота лъезе цили гьабулев вугеб мацу Хьаргабиса диналъул вацасе тӀаде вачӀула цо гаргадизе гьунар бугев диналъул вац, дос абулеб бу: «Юсуфила, дуреб цили лъугьиндал жинца имам Шамилил бюст гьабизе бугила гьениб тӀадинаб». Дов унхъадув тӀаде вачӀанила ГӀабдул-ГӀазизил МухӀаммад абун жакъаги чӀаго вугев Хьаргабиса чи, умумулго махщел чагӀи рукӀарав, жинца гъосда абунила: «МухӀаммадин, гьадав фуланас вачӀун абунин бюст гьабилин абун, досул махщел бугищинаб гьабизе», – абун. Гъос абунила: «Бугин, бугин, амма релълъун букӀуларин хайлан». Гури вугех. Релълъизе ккеларищха, кколелъидалха. Гьелъ гъов релълъичӀеб махалъ, Дагъистаналдеги вачӀун цуяс инкар ккунани, нилъедехун нуж накъшубандиял гуро абун, нилъее рекъараб букӀула нилъеца дов чиясдехун гӀайиб гьабиялдасаги нилъеца нилъедехунго гӀайиб гьабизе, нилъеца бахъараб дов сурат накъшубандияв абун долде релълъенлъи гьабунгутӀиялъ бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда бусурбабаз исламияб дин абун дагӀба балеб бугунани, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб диналде релълъараб букӀиз ккеларищха? ГьечӀунани, нилъеца дагӀба бай битӀун букӀинищ букӀуларелъидалха? Яги нилъедехун цо чияс дагӀба банани, дов мекъиги вукӀинищ вукӀуларелъидал? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Хадубги хъвадулев: «وإن من لم تتصل سلسلته إلى الحضرة النبوية», аварагасде щвезегӀан жиндир силсила бухьен гьечӀев чи, «فإنه مقطوع الفيض», файз къутӀун ккарав, силсила букӀарабги гӀоларо. Нилъеца церехун рицунана доб силсилаялда цӀар, ижазаялъул кагъат чиясе кьезе бегьи дов истикъама витӀун чӀараб заманалъ. Амма дос мекъи-мекъи жалги гьаридал, правилабиги хисизаридал, истилахӀалъулги адаб гьабичӀеб махалъ, цохӀо кагътица досие жо кьоларо, чан чи вукӀулев жиндихъ рукъуб чочикги бугев, чочикалъул кинишкаги буго, амма гесалдасаго тук къутӀизабуни, чочикалъги кинишкаялъги гъосие тук кьулеби? Кьоларелъидалха, гъобу формальность, гьеб кӀучезе рекъоларо, гьелъ хӀакъикъияб санад гьеб ккола чияс жив вугеб тӀарикъаталъул истилахӀги правилаги цӀуни, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гъодинаб гъоб бухьен гьечӀунани гъов макътӀугӀул файз къутӀун ккарав вукӀул, ولا يكون وارثا لرسول الله صلى الله عليه وسلمасул ирсилавлъунги вукӀуларо. ولا تؤخذ عنه المبايعة والإجازة, гьесдасан ижаза къутӀиги бусуларо. وإن الإسناد من الدين, иснад, санад, цепочка гьеб диналдасан бу. ولولا الإسناد, иснад гуреб анани, لقال من شاء ما شاء, букьарас букьа-букьараб абизе букӀана, гьабизе букӀана. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс, гьединго Ибну Сириница: «إن هذا العلم», гьаб гӀелму, «دين», дин бугила. ГӀелму абидал батӀалъи гьечӀо гӀакъида, шаригӀат, тасаввуф, гьаб гӀелму дин бугебго, «فانظروا عمن تأخذون دينكم», нуж балагье лъидасан нужеца гьеб дин босулеб бугеб абун. Жакъа гӀадамазе ургъел гьечӀого, кӀвар гьечӀого буго лъидаса босаниги, главный жо авторитет бугелдаса нахъ. Данде кколищ доб, кколарищ доб, битӀун бугищ, гьечӀищ, гьелъул хал гьабулев чи цӀакъ къанагӀат гурони ратулар. Гъолъул халги гъоз кин гьабилеб, къул щибабго балеб какил алхӀам мухӀкан гьабуларел чагӀаз, санадалъулги, истилахӀалъулги, иснадалъулги, цепочкаялъулги миллат гьабулеви? Кидавцин гьабулар. Анкьго аят мухӀкан гьабизе жинда кӀоларев, гьелъул кӀвар гьечӀев чияс тӀубараб цепочка гьес жинца хӀакъ гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже гьуркьур рахъула цо-цо кӀихӀатӀилал щетӀабиги. Абу Язид БастӀамиясдагийила, ЖагӀфару Садикъиясдаги гьуркьуб къутӀел бугила, ав аб суналъ, дов доб суналъ абун лъугьула гаргадиз. Бищун квешаб жо бу чиясул, тӀухьдузулъ ковыряться абула гӀурусас, бега бетӀун тӀехьги цӀаличӀого яги учитель гьечӀого, жинда ккараб жо бугеблъун бицизе лъугьин. Бицизе лъугьин. Гьеб гьуркьуб къутӀел гьаниб ккун гьечӀо, щайин абунани, Накъшубандияб тӀарикъат цогидаб батӀалъи гьечӀо, кӀиго куц буго тӀарикъаталъул, цо бу рухӀанияб абун, цо буго рухӀанияб гуреб, цинги загьиралда цепочкаби лъун ругебги. Гьеб загьиралда гьундир гьуркьур ругел чи ал-Имаму Кавсарияс Иргъамул Маридалда рехсулел руго цӀарал жалжалазул. Амма рухӀанияб куцалъ тарбиялъул рахъалдасан буго силсилаялда цӀар рехсараб куц Абу Язид БастӀами, ЖагӀфару Садикъ, ай цуял-цуязда хадур. Гьелъул магӀна кколаро, гъов кӀиявго гьуркьуб заман буго абун, цинги гъура гьуркьуса чи тӀагӀун ругин абураб магӀна. МухӀканги гьабичӀого чи лъугьинеги рекъоларо кӀалъазе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Ва хадубги хъвадулеясан ккола иснадул хӀал ка иснадил ахӀкам, гъов хӀалияб иснад ахӀкамазул иснадалда релълъун бугил. Гьелъ цаликасе рекъула жинца жиндир гӀамалал цӀазе, хӀалал цӀазе, рагӀаби цӀазе, устарас малъулеб талкъин цӀазе, бимизани шаригӀа, шаргӀияб весабазда тӀад, ва тӀарикъати, тӀарикъаталъулги. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, тӀарикъат ккола магӀнавияб жо, завкъияб жо, гьелъие гӀурхъи гьечӀо гьадин абун жиб буцизе цӀазе. Гьелъ тӀарикъаталъул нухалда ругелщинал чи шаргӀалъул рамкадаса рахъизе бегьуларо. Рахъанани имамас гъозда тагӀзир кьабиялъул гӀайибги букӀуларо имамасда, щайин абунани, хӀал бугин абун жив-жив чи виччан танани рекӀеде ккара-ккараб жо гьабизе, исламияб диналъул чурпа лъугьулеб букӀиналъ бичӀчӀулев гури. Гьеб ккола духовный жо. Гьеб ккола весабаздалъун ограничение, гӀурхъи чӀвазе кӀолареб жо. КӀолареб махалъ нилъеда тӀад гьавун буго кӀулебги гьабун рукӀине. КӀулебги гьабунха, гъобги гьабе, амма гъоб кӀулелдалъул рамкадаса рахъуге. Гьеб буго ГӀумар асхӀабас абураб, радияллагьу гӀанхуяс, вахӀю къутӀараб къуялдаса нахъейила, вахӀю къутӀараб къуялдаса нахъе нилъеца загьиралда хӀукму гьабила, баватӀинал, батӀинал Аллагьасдеги тӀамун тела. БичӀчӀулев гури, цояв вачӀулев вуго дун ракӀ бацӀцӀадав вугин абун. Дов цояв вачӀулев дун пуланав хӀал бацӀцӀадав вугин абун. Нилъеца гъозда абила, дур ракӀги бацӀцӀалъаги, вац, дур хӀалги бацӀцӀалъаги, къулщав какдеги вачӀа, какги туге, кӀалги ккве. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо чи вугунани, магӀнавияб хӀалги бачӀун, фанаги бачӀун, хӀакъикъияб фаналъулъе ун, إذا جاز الاحتمال سقط الاستدلال, къагӀида ккола, формула, ихтимал цо жоялъулъ бергьанани, досдасан хӀукму тӀаса кколин абура. Гьеб мехалъ нилъеца гъос абураб жоялда хӀукму гьабиларо, щай, долъул цоги магӀна букӀизе рес беялъ. Гурищха? Таъвил гьабун тела досул доб, досул дох. Амма чи жив вукӀине ккола жинца кӀванагӀан, шаргӀиял хӀудудал жинца цӀунулевлъун, وليطلب من يدله على الله متمسكا بذلك الميزان, гьелъ хъодулев хадув, فإن وافقت بهما فذا. Ай гьелдехун данде кке гьабунани до тӀарикъаталъ, гурищха, гьеб лъикӀ бугила. Цингиха, فذا, цинги гьеб буго, وإلا гьедин гьечӀунани, فليفر منه فراره من الأسد, мун гъосдаса лъутейила гъалбацӀудаса мун лъутулев киниги, мун лъутулев киниги. وليطلب من يدله على الله متمسكا بذلك الميزان, живги вукӀина жинца жив Аллагьасде тӀувитӀулев чи жинца тӀалаб гьабулевлъун гьеб мизан, гьел весаби жинца ккун, гьел весаби жинца ккун. ВарагӀ, такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Бачату саният абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола Разияс абунила, берарав гӀалимчи кколев, исламалъул тарихалда вугев, ويجب على الطالب الصادق في بدايته, начала, авалалда вугев чиясе рекъула, أن لا يصحب أكثر مدعي المشايخة في هذا العصر. Гьаб гӀасруялъулъ ругел гӀемерисел устарлъиялде дагӀба балел чагӀаздехун гьалмагълъи гьабунгутӀи буго. Фахруддин Рази чанго нусго соналъ цеве вукӀарав чи хо. إلا بظهور أمارات الصدق, ритӀухълъиялъул гӀаламат загьирлъун гуруго гъозулъ, цеве ккара-ккарав чи устарлъунги кквеларила. Гьаб заман буго кинабниги рахъалъулъ аферистал ругел заман. Устарзабазда гьуркьуги гӀунги вукӀалъ аферисталу. ГӀалимзабазда гьуркьуги гӀунги вукӀалъ аферисталу, гьезда абула гӀуламау су, квешал гӀалимзаби абу. МутагӀилзабазда гьуркьуги гӀунги вукӀалъ аферисталу. Гьев чи вукӀине ккола кӀванагӀан жинца мухӀканлъи гьабулевлъун, даран-базаралъул агьлуялда рукӀулел кини киса-кибего камураб бакӀ букӀулар. Нубуваталде дагӀба балел, цингиха, аварагзабийилан чӀарал чи гӀемерал рукӀана руччабазе гӀунтӀун. Цеве ккарав чи авараг вугин рагӀарав досухъе ине бейли чи бегьуларелъидалха, гьел жинцацин мухӀкан гьабизе ккола. Нижеда рекӀедаса уларо цо мутагӀалимас, дунгун цадахъ цо сапаралде ккарав, къалъизегӀан истихара гьабуна базаралда бугебщинаб тӀаждае тӀажу бусизе. Гурищха? КъалъизегӀан тӀаждае гъовщина мухӀканлъи гьабураб махалъ устар кквезе цо кӀинусго нухаги бегьила, бегьиларила. Я, макьил гьабе, чӀумазул гьабе, кьижа, я Раб, макьилъ бихьизабе, киве иневил гьаре. Гьеб мах Аллагь цо гӀуж куц гъосда бихьизабичӀо телар. بإلهام من الله, Аллагьасдасан илгьам гьабиялдалъун гьеб загьирлъун гурони аскӀов инаро. أو بشهادة صادقين من أهل الطريق لذلك الشيخ, гьединго садикъуназ нугӀлъи гьабиялдалъунги, гурищха, тӀарикъаталъул агьлуялдасан гьев шайихасе ритӀухъал гӀадамаз абулеб буго, варагӀги, такъваги, гӀелмуги, лъайги, бичӀчӀиги бугев цо хӀицӀ вакъарав жагьилчияс гуроха, зарза гӀадинасел, цинги ха гурал ругел чӀумалги габуниран цо устарлъи хӀалев вугев чияс абураб жо гуро, цинги хӀакъикъияб варагӀ, такъва, гӀелму бугел чагӀаз абидал, фуланав чи гьев агьлуллагьаздасан ккола, салихӀуназдасан ккола абун, Гъодин сикъат чӀезабидал гьемахайна. Гурищха? Гьемахайна. Жеги-жуги макьил истихара гьабила, какил истихара гьабила, мушавара гьабила, гӀакълу дандбала, гьемаха гурунани гъос гали тӀамилару. Гьелъ умумузул рагӀи бу, умумузул гьубулги тугейла, гьакил нухги тугейнаб. Умумузул гьубулги, гьакил нухги, умумуз гьубул тӀаса вищун ккурав вукӀула. Гьакил нухги гӀемер чи хьвадараб, жиндидасан арав чи къусуларев вукӀула, амма живго ана цо Бангладешалда рагӀула цо валийилан дове щвезегӀан инегун, вачӀана цо гӀахь цере ккара-ккарал гӀахьучӀалги русун гури цо жо гьаризе. Гьанисан цояв ана дувахъе Ираналда рагӀулин абун, дувасан вачӀана цо туха-тухал жал гьаризе. Гьанисан ана цояв цинги цо пуланаб бакӀалда рагӀулин абун, вачӀана цо батӀа-батӀиял жал гьаризе. Я къадириябилан къадирияб гуреб, я накъшубандиябилан накъшубандияб гуреб, я шазилиябилан шазилияб гуреб, цо шаварма гурищха жуба гъубарал жал гьаризе битӀун букӀулевила, букӀуларелъидал. Кинабго къутӀа сутӀун лъун буго. Ал-Ангьарул АрбагӀа абулеб тӀехь буго, гьелда релълъарал цоги-цогидалги тӀухьдул, Ал-Мавакъифул АхӀмадия абун гъол тӀухьдузда жаниб бицун бу накъшубандияб тӀарикъат кинаб букӀулеб, къадирияб кинаб букӀулеб, шазилияб кинаб букӀулеб, кинал гъолъул аслаби ругел, кинал гъолъул аль-фуругӀул мугьимма кӀвар бугел, частал ругел, гъолда данде ккезе ккеларищ кинабго жо, гъоб буго чанго нусго сунат цебе хъвараб, гӀарабазул гӀалимзабаз хъвараб, варагӀ-такъва бугел гӀадамаз хъвараб, гъолда хъвавухъе букӀине ккелари жакъа вачӀун нижеца абулеб ккеларилеб букӀизе кколелъидалха. ШафигӀи мазгьабалда как балев вуго дун, я Мингьажалде данде кколев гьечӀо Нававияс хъвараб, яги цоги тӀухьдузда данде кколев гьечӀо Ибну ХӀажаразда, яги рамлабазда цонигиялда данде кколареб цо как балев вуго дун шафигӀиявилиги абун битӀун букӀулеби? БукӀуларелъидал гьеб жо лъазе ккеларищ? Гъов лъазе букӀуларо ще, гъов жиб-жиб кругалъул вукӀула тамада. Гъов жиб-жиб кругалъул букӀула гъо тамадаясда сорухъ бугеб окружение. Гьанже цинги гъоб окружениелъе букӀула, цинги анкьида жаниб бачӀулеб мух-мух, бежараб, гьаб-доб гъоб, гурищха, гӀемереб жо. Гьел цингиха бежунги белъунги Аллагьасул дин хунги ччунги чӀикӀулеб бугеб магъол чагӀазе гъоб букӀуларо. Нижеда рекӀедаса оларо, нижер русул цо замания хубалалъе гьанбарччи тун букӀан. Дун гьитӀинаб-маха КӀикӀуниб хубалалъе улан гьан бусун гьагьал цӀун. Щибабизе хубалалъе, хубалалъищ кванадул гӀадамал, хубал руго гӀибраталъул бакӀ. Хадубни тана добха. Доб кинха ккараб, доб ракъу заманиялъ вабаъ багъарараб маха къуялъ дура хубалалъ хубалухъ ругел чагӀазе битӀараб лъабго хинкха хадубехун ресалде ккарама КӀикӀун кьаралъун КӀикӀун гурел цугидал нужги кьаралъун-кьаралъун доб лъабго хинкӀи 300 гӀунх. Гьемаха дуве барччун хубалалъе, дуве жани барччунх. Цинги хӀалица тезавуна гъоб, цуяв вукӀана цӀакъ инкаралда гъоб жани барччунгутӀиялдаха. Гъогун цадахъ ккана дун мунагьал чурай киназулго цо гӀагарай гӀаданги хун хабада чӀезе, чӀезе чиги гьечӀого дарман тӀаялъ дун вугӀун къазавуна гъува. Цинги дов чияс гьанкулеб бихьарама кканайда ва гьасни гъоб кидаго гьукъиларинаб гурищха? Гьедин жо букӀула, нилъер чухьуе букьухъе битлъинабулеб жуги шаригӀат букӀуларо, нилъер чухьуе букьухъе. Кружкаби, кружкабищ абулеб гъолда букьухъе гьабулеб жуги шаригӀат букӀуларо, тӀарикъат букӀуларо, гъолъие лъурал рамкаби ро, биччанте рамкаби хӀалтӀизаризе гурищха? Гьеб нилъеца цӀунизе кколеб жо, жив-жив чияс жинда-жинда берцин бихьараб правилаби лъечӀого. Нилъеда лъазе ккола Дагъистаналда, Кавказалъул ракьалда тӀарикъаталъул имамзаби гьечӀо истилахӀ лъурал. истилахӀ лъурал, накъшубандияб тӀарикъат бу, къадирияб тӀарикъат те, рифагӀияб те, гьеб буго дол имамзаби, доз лъуралда релълъине ккула. Дагъистаналда цониги имам гьечӀо мужтагьидул мутӀлакъ мазгьаб лъурав, ШафигӀияв гӀадинасев, Абу ХӀанифа гӀадинасев вахъизеги вахъичӀо, вахъизеги гьечӀо. Дуда щиб лъалеб абунани, гьечӀо абун тӀухьдузда хъван букӀиналъ, хасго ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдузда жаниб. Гьебмаха нилъее рес букӀуларо ШафигӀияс лъураб истилахӀалда нахъинчӀого, Абу ХӀанифа имамас лъураб истилахӀалда нахъинчӀого, ал-Имаму Маликица лъураб истилахӀалда нахъинчӀого, маликиял ругунани, хӀамбалиял ругун имам АхӀмадил усулаздаги гъосул манхӀажалдаги нахъ инчӀого, гъодинанго тӀарикъаталъул имамзабиги ру нилъее рес букӀуларо гъозда нахъинчӀого. Гьаниса жакъа ГӀалил тӀарикъат гьавуна, доваса тӀакъа Сурхайил тӀарикъат гьавуна, гъоваса КъурахӀил авуна, доваса цинги Мусал абуна, нилъеда лъазе ккола Мусалги ГӀалилги Сурхайилги тӀарикъат букӀуларелъи, накъшубандияб, шазилияб, къадирияб. Гурищха? Мазгьабал ругел киниги шафигӀиял, маликиял, хӀамбалиял, хӀанафиял. Лъалареб жо бугеби? Гьеб нилъеда бичӀчӀиз кколищ? Гьеб бичӀчӀиз кканани лъай букӀине ккола. Лъай гьечӀунани дагӀба-рагӀиялдеги, питнаялдеги ула, рекӀеде ккара-ккара бицизе жив-живавги лъугьула, жив-живавги лъугьула. Гьелъ абураб ккола ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизица халифалъун тедал абураб рагӀи машгьураб: «Инни угӀалижу амран», жинде ккун бугила цо иш жинца сагъ гьабиз, битӀизабизех. «Ла югӀину гӀалайгьи иллаллагь», Аллагьас кумек гьабичӀони цониги чиясде битӀизабизе кӀоларев. «Къад фани гӀалайгьи кабир», кӀудияв херав чиги гьелда хваравха, жакъа нилъер гӀадинан. «Ва кабура гӀалайгьи сагъир», гьитӀинавги гъолда гӀарав. «Ва фаса гӀалайгьил агӀжамию», гӀажамиявги гъолда загьирлъарав. «Ва гьажара гӀалайгьил агӀрабию», агӀрабияв гӀалхудавго гӀарабияс гьелда гьижраги гьабурав. «ХӀасабугьу, хӀатта хӀасабугьу динан», жододе динилан кколеб, «ла яравна хӀакъа гъайрагьу», гьеб гуреб жодода цоги жо хӀакъалъун бихьулареб, амма дин гьеб гуребха. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизица абулеб жо. Амма нилъ ру 1200 сунал хадур. 1200 сунал хадур рачӀарал нилъеца цӀакъ мухӀкан гьабизе ккеларищ гьабулеб жо? Ккелия ккелариле? Кколелъидалха. Гьелъ жакъа бугеб дин мун нилъер по кайфу абулеб дин. По кайфу абулеб дин. Дин гьечӀо кайф абулеб жух. Наркотик гурелъа гъовги наркоманас гӀайин по кайфу бухӀизе гьечӀеблъидалха. Гьелъ дир гьари буго, ле, фукъал, шафигӀиялатани шафигӀиязул истилахӀ цӀуне. Ле, тӀарикъаталъул агьлу, накъшубандиял ратани накъшубандиязул цӀуне, къадириял ратани къадириязул цӀуне, рифагӀиял ратани АхӀмаду РифагӀиясул истилахӀаб правилаби цӀуне, гьеб кин цӀуниле абун тӀухьдузда хъван буго, нуж рукӀуге, нужеца рекӀеде ккара-ккара жо гьабулеллъун гӀабдалзаби гӀадинан, завил гӀукъула нужеда тӀад релъанхъулеб куцалъ, релъанхъулеб куцалъ. ТӀарикъаталде инкар ккве дица къабул гьабуларо, щай гьеб ккола иман, ислам, ихсан. Амма вачӀун цояс абунани жакъа, ГӀали-хӀажияв, мун вуго накъшубандиялде дагӀба балев чи, гьаб пуланаб жо накъшубандиялде данде кколаругурих. Дица абила гъосда кӀалчӀахъаги бахӀарчи битӀун кколаро, гурищха? Гьеб бакӀалда лъала ритӀухълъих. Гьеб бакӀалда лъала ритӀухълъих. Валлагь, кколароха бахӀарчи. Гурищха, аскӀубе къангицин гьечӀо. АскӀубе къангицин гьечӀо. Гьебмахъа лъала бихьинчи, ритӀухъавищхав, ритӀухъав гуревищхавин абунха. Цинги ха, вачӀун цояс абуна, ле, фуланаб рифагӀияб тӀарикъаталъул фула-фуланаб буго, гьаб щиб нужер гьаб релълъарабго гьечӀев абунан. Дов рифагӀияб тӀарикъаталъул чиясги абизе ккеларищ битӀарабуха бахӀарчи, гьеб дуца абухъе бугурищха? Гьебмахъа лъалагъа вачӀун жакъа дида цояс абун, ГӀали-хӀажияв, дуца Магьдина шейха цӀалуларе, шафигӀиязул Магьдина цӀализе бугурин абун. Дица досда абизе ккеларищ битӀарав вуго бахӀарчи, цӀаличӀого анаха дихъе яги лъаларо абизе ккела. Гурищха? Цинги гьеб цӀализе буго гьезул. Вала гуро, гьаниса цо хабар бицан, дуваса лакӀ-лакӀ бица, васа макӀ-макӀ бицан, диего цо жо гьаризе лъугьин рекъули? Рекъуларелъидалха. Гьелда абула ритӀухълъилан, самая большая хитрость — это честность. Честность, честность букӀизе ккола динал жан. Нилъеего букьу-букьухъе пулеб зурма гуро, исламияб дин бугевха. ГӀакъидаялда хурхараб букӀеб, шаригӀаталда хурхараб букӀеб, тӀарикъаталда хурхараб букӀеб. Гьел хъвалелдасан ккола МухӀаммад Бусирияс: «فاصرف هواها», дуца дун напсалъул гьава буссизабе лъикӀаб рахъалде, «وحاذر أن تواليه», напсалъе букьулеб жуха, мунги цӀунелъ дуда кверщел батиялдасан, «إن الهوى متى ولى يسمي أو يسم», гьелъ инсанасда кверщел батун хадуб, я гӀайибалъукье ккезавулил, яги чӀвай-хъвеялде ккезавулин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Абу ТӀайиб ал-Макки абун бергьарав гӀалимчи ву, тасаввуфалъул гӀелмабазул, гьесул тӀехь ккола Къутул Къулуб абун. Гьениб щиб хъвадулев вугев? «الذي قطع العباد عن الله عز وجل», Аллагьасдасан гӀадамал къутӀун ккезарулеб жо лъабго жо бугила. «قلة الصدق في الإرادة», муридлъиялъулъ гъозул ритӀухълъи дагьаб букӀих. Муридлъиялъулъ ритӀухълъи дагьаб букӀи. Цинги, цӀаруе гӀоло тӀарикъатале лъугьун, ихтилат-кеф гъуба букӀун тӀарикъатале лъугьун, цинги гурищха, санатория гъуба букӀун гъуве лъугьун, цо-цо жиниго масалихӀаз лъугьун гуроха, яги жив ведущий вукӀун гъуве лъугьун, командир вукӀун гъуве лъугьун, хатму салаталъе изнуги кьун, мину устарлъи гьабизе лъугьун, гьедин гуро, гурищха? Цинги, «قلة الصدق في الإرادة», нагалъун устара цогидасда тӀад гъоб къайин абунани барщун, дов цо дибирлъиялдаса вахъараб махалъ дов дибирлъулев киниги гъоркь вукӀарав дов машгиталехун мугъги кьун ине, гурищха, долде гьумерцин рехичӀого, гъоласа цеве къуле щвабго как жамагӀатала байин ахӀделев вукӀарав гъов, машгитала цевесанин вуго гӀадаллъараб чахъу гӀадинан, данде ккули? Кколарелъидалха. «والجهل بالطريق», тӀарикъат лъангутӀиги бугила, цохӀо гьабуле тулелин рукӀи гурунаниха, тӀарикъат лъангутӀиги бугила. «ونطق علماء السوء بالهوى», квешал гӀалимзаби чорхол шагьват-лаззатаздалъун гаргайзе лъугьун, лъугьи, гьелъги Аллагьасде иялдаса нахъ чӀвадуйла. Гьа, Аллагь карим, Аллагь гурхӀулин. Гурищха, цинги цо гӀалимчийилан цӀар руго, кодобусизе гӀамал гьечӀев чиясда цӀехолев цоясха, дицаха цо-цо сунт балев, амма щиб хавили гьанжеха, Аллагь карим вугин, балев вукӀа. Гурищха? Цинги ха, вала дицаха хъалиян мухӀулевин абунани, щиб хавили гьанже, цо-цо кӀи-кӀи жоялъ щиб хабилеб? Гурищ, Аллагь карим. Гурищха, гъоде-гъоде нужал малъун, гьеце цогидал гьарун, гъодинал чагӀазги гьукъулила Аллагьасде улеб нухалдаса гӀадамал. ГӀадамал. Гьелъ гъол ккола квешал гӀалимзаби, Аллагьас ниж цӀунаги гъоздасах, цӀунаги гъоздас. ГӀадамазда жал лъай бугелин кколелъ гьарацайин жалги рекъарал бухтулги ххелда русун бичӀулуг расса-рехъе щвезегӀанха. Гьез чӀунтизарурал чанги машгиталги руго, мадрасабиги руго, жамагӀаталги руго, чанги нижеда лъалеб кӀи-кӀи русабиги руго, цоцалъ тушбабилъун гьез гьарурал, гьезул гьечӀеб сиясаялъги, гьезул букӀичӀеб ихласалъги. Гьел ккола даччалил атбагӀал, даччалие кинабго хӀадурулел гӀадамал дов вачӀизегӀан цере ругелха. КӀибералъул даччалзабиха, кӀибералъул досул цо хасул кӀиго. Цинги азул кӀиго. Аллагь цӀунаги нилъ гьезда гьуркьуре ккеялдасан, гьезда гьуркьуре ккеялдасан. Гьелъ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабизе ккола лъай бугел гӀадамазги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан кколила, гьеб лъикӀалдалъун амру гьабиялъулги, квешалдаса гӀадамал нахъчӀваялъулги амру иш жиб сукӀанани, къанани, гьелъул гӀелмуги нубувваталъул роль хвезе бугила ракьалдаса, динги тӀагӀизе бугила. Доб агьлу фатрат абун, авараг вахъизегӀан церехун гӀадамал рукӀарал киниги жагьилал, гьелде халкъги буссизе бугила, къусиги тӀибитӀизе бугила, жагьиллъиги тӀибитӀизе бу, фасалъиги тӀибитӀизе бу, хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс. Шагьарабиги хвезе ругила, лагъзалги гьалаклъизе руго, жододаги лъачӀого жал гьалаклъи къиямасеб къуялъ махӀшаралде рахъун хадуб гуруго, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. 1000 соналъ цебе гьес хъвадулеб буго гьеб, нилъ жиндасан хӀинкъулеб букӀараб жо хӀакъикъаталда жиб рещтӀун бугинаб. Гьелъ гӀалимчиясе рекъоларо жив сундуго ургъел гьечӀевлъун вукӀизе цохӀо жиндирги, жиндир хъизан-агьлуялъулги, цӀулеб чехьалъулги, кисиниб бачӀулеб гӀарцулги, гурищха? Амма гъосда абунани, дур хур кколеб бугин мадугьаласул гӀакдацайин абунани, векерун ина гъов, бухӀарабги цӀурурабги гъов мадугьаласеги рикӀкӀулаго. Амма Аллагьасул рукъ букӀа, машгит букӀа, мадраса букӀа, букӀараб цогидаб букӀа, кӀалагъоркье чӀваниги гъосе ургъел гьечӀо, гурищха? Ургъел гьечӀо, битӀун букӀулебила? БукӀуларелъидалха, жиндир тукадул ревизия гьабулеб буго гъос, убыткаялъ улеб бугищ гьечӀищин абун. Амма жинде тӀамун тараб динияб ишалъул ургъел гьечӀо гъосие, цебехун улеб бугодай гьечӀодай, щибдай лъугьулеб буго абун бегьилиле? Бегьуларелъидалха, кӀвар букӀизе ккеларищ? Гьелъ ал-Имаму Раббанияс хъвалеб ккола, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу тӀухьдуздаги рехсулев вугел гьединал чи, жал вугила кӀкӀалахъ къараб гамачӀ гӀадинасел чи, жодоца вуги лъине къулареб гъов ганчӀица бехехунги биччалареб хур лъалъазе. Рес гьечӀо Аллагьас гъол чагӀазе гӀакъуба-гӀазаб цӀикӀкӀун гьабичӀого, щай цӀикӀкӀун исламалъе зарал гъоздасан букӀиналъ. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб нилъеца тӀасиял дарсида цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.